Nyob zoo na kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws na, uas caum kuv qab thiab pab tiv tas kuv na. Hnub no kuv yuav coj nej nrog kuv tuaj mus saib zos Hmoob toj siab na, saib zos Hmoob toj siab nyob zoo li cas thiab lawv lub neej khwv noj khwv haus tseem zoo li cas na. Kuv yuav coj nej mus saib qhov no rau pem na, nce txoj kev no rau saud mus na, nkag kis pob tsuas no rau pem lawm na. Mus saib lawv lub zos Tiaj Looj Xov Os saum no na. Kuv yuav mus tsom lawv lub zos rau peb sawv daws saib tias lawv lub zos nyob zoo li cas thiab lawv kev uas siv dej nyob zoo li cas na. Lub zos saum no yog ib lub zos qhuav dej tshaj plaws na. Tej zaum cov nyob ze los yog ib txhia tej zaum lawv kuj pom kuj paub lawm kuj tau nyob los lawm thiab na. Yog li ntawd hnub no kuv yuav coj nej mus saib lawv lub zos saum no. Thaum ntej neeg kuj khiav tag lawm thiab tab sis zaum no rov qab los nyob coob tsawv thiab na. Kuv coj nej mus saib na thiab lawv lub zos saum no siv dej zoo li cas thiab nyob zoo li cas na. Nej caum kuv qab peb mus saib na, taug txoj kev no mus na. Qhov no rau pem muaj ib ob ntu kev pem no phem tas zog thiab cov phooj ywg. Dhau qhov no lawm kuv coj peb mus saib ib qho zuj zus na, tias lawv cov zos nyob rau sab toj siab zoo li cas na. Haib npaum li no na cov phooj ywg na, txoj kev na nce tuaj mus rau pem zos Hmoob toj siab tsis yooj yim na. Kho siab zim xwb, kab quaj kho siab zim xwb cov phooj ywg. Pob tsuas na pem tej no, noog puj daus laub puj daus quaj ntsuag qees na, kho siab zim xwb, tshav ntuj nrig xwb. Tuaj ib leeg xwb kho siab zim xwb na. Tsheb cav nqes pem no tuaj na, haib tiag tiag txoj kev no. Kuv coj nej nrog kuv, caum kuv qab peb mus saib na, saib txoj kev no thiab mus saib lawv tej zos saib zoo cas. Haib tiag tiag kev. Cov tsis keej seb cav ces cav tsis laib na, los nag thiab nplaum tiag tiag na, cov av no zoo no tab sis los nag nplaum tiag tiag na cov phooj ywg na. Txoj kev ces haib tiag tiag, pob zeb rau dam no xwb na. Kev tuaj mus rau zos Hmoob pem nyob pem roob ces haib tiag tiag, kev phem tiag tiag na. Tsheb Hyundai ces nce tsis tshua nto na txoj kev no na, lawv tsis tshua tuaj na tsheb Hyundai na. Leej twg tsa tau tsheb Hyundai tuaj txoj kev no ces keej tas zog na. Kuv kuj ntshai cov Hmoob pem no na, cov tsheb keej tiag tiag na. Ntu no ces yog los nag ces nplaum tiag tiag cov phooj ywg. Txog lawv lub zos no na, lub no lub zos Tiaj Looj Xov Os na. Muaj txhab, tsev vuas na. Lawv kuj los nyob tau ntev kawg lawm thiab, cog tau mam phaub loj li no thiab na, lub zos no. Dhau qhov no mus kuv coj nej mus saib lawv qhov chaw zov dej, cug dej na, zoo li cas na. Qhov nej pom na, yog kuv nyob puag nram qab zog rov qab thaij tuaj rau pem lawv lub zos, nyob rau cov txiv hav nkaus taw zoo no xwb na. Nyob tau tej lub zos ntsiag twb to li no xwb cov phooj ywg. Tej lub me nyuam tsev, tej lub tsev na, xov nruab ua xeem kas xim li no, ua nruab, xov nruab thiab xov ntxiag li no nyob puag tom ntug zos no. Kho siab kawg thiab. Tseem muaj chaw ntaus hlau nyob kiag tog tsev na, muaj thaiv ntaus hlau na, muaj lwj hlau nyob ntawm tog tsev na. Tseem yog peb Hmoob lub neej puag thaum tiag tiag. Nyob tau ntsiag twb to li no xwb, kaw qhov rooj cia mus liaj mus teb tag lawm na, cov Hmoob pem roob no nquag heev. Rau puag pem lub zos pem na. Rau puag nram lawv kwv dej puag nram no los na, ob tug nej pom tab tom los puag nram lub rooj vag puag nram qhov nram no, yog lawv mus kwv dej na. Lub zos no hais txog kev siv dej xwb nyuaj kawg nkaus na. Thaum ub tej no yog lawv tej zos nyob puv tag na, tej no tim tej hav txiv nkaus taw nram tim nej pom tim tej no yog lawv tej zos tag, tab sis cov neeg khiav tag rau nram nroog lawm. Ces tshuav peb lub zos, peb lub tsev li puas tau kuv tsom nej saib ntawd na. Peb tug puag nram no yog tab tom tuaj mus kwj dej los na. Nquag tiag tiag na. Hmoob toj siab lub neej tuaj mus zov dej ib hnub ib hnub ib tav su, tej hmo tseem zov txog tsheej 1, 2 moos na. Yog koj tsis zov li ntawd ces koj tsis muaj dej siv thiab. Yog li ntawd tau mus zov dej thiab na. Tej tug me nyuam ntxhais li nej pom los ntawm no yog mus zov dej mus cug dej los na. Ib tug niam tais pog laus tseem los lawv qab puag nram li qhov nej pom no. Qab ob lub thoob dej nej pom no na. Nquag tiag tiag. Los zaws los zaws lawm. Ob leeg peb leeg na. Qhov nej pom na yog cov kwv tij neej tsa lawv nyob lub zos na, lawv tuaj kwv dej ntawm no na. Cov thoob txawb pawg lug no cov thoob tuaj zov tos cug dej. Tus dej los tom lub taub yas no na, los lawv txoj xaim dub dub no los na, lawv toj puag tim kag los ces, ces no tshuav tus dej no thiaj tseem los loj li no, los tsis txog pem zos ces lawv muab rho qhov no na. Cov thoob dej txawb pawg lug no ces yog cov lawv npaj tuaj zov cug dej xwb na. Ntau tiag tiag li. Xyov pes tsawg tswv li lawm yog thoob dej no. Muaj qhov cub tib si na, tej hmo ntshe tuaj zov dej na. Muaj tej hmo tseem zov dej kaj ntug plaws no na, tus tij laug tom no hais li ntawd na. Lub zos no mas kuj xis nyob kawg thiab tab sis hais txog qhov dej siv nyuaj tas zog. Cov ib txwm nyob cov teb chaws muaj dej, muaj dej loj ces tuaj nyob lub zos no ces txom nyem kawg na. Da dej ib lwm ces da ib thoob dej xwb na cov phooj ywg na. Peb cov nyob nram dej loj tuaj da pem no da ib thoob dej ces yeej txhawj da tas. Ntshe daus ob peb tshob ntshe twb tas lub thoob na. Tab sis lawv cov pem no lawv ib txwm nyob ib txwm da ces lawv ib thoob dej no lawv kuj da tau ntxhua khaub ncaws tau thiab na. Tij laug tab tom thauj dej na, thauj dej mus tsev. Kuv nyob nram Phu Hoo na. Nram no Pas Xees pem toj, kuv tuaj mus teb pem Ka Koo pem. Thaij nej qhov chaw uas no cug dej no mus tso tom fev seb. Leej twg los ua nyab thiab tuaj vauv lub teb chaws no mas nquag tiag tiag lawm. Tsaus ntuj ib chim tseem tuaj zov dej na. Los tsis nto pem zos pem li los mas no duab rau na. Muaj los xyoo no yuav tsis qhuav mus tsaib no. Muaj los xyoo no yuav tsis qhuav mus tsaib no. Rau qhov nag los tau ne, tsaib no mas nag los tsis tau ne. Cov thoob dej no ces ntau tiag tiag. Yus tuaj zov yus cov thoob dej kom puv xwb ntshe yus twb laj zaum zov os. Ces ib pawg ib tsw ces yeej yog tos ntev kawg thiab lauj. Muaj lub kav tham loj lub tom ko coj tuaj txawb tsug rau hauv xwb. Ib hnub no lawv pub cug ib leeg tsawg taub xwb mas. Nyob nyias muaj taub ntau taub tsawg xwb ntij. Hmoob twb tsis muaj dej haus es nyuj yuav ua cas thiab ob hnub no. Cov nyuj pem roob no ces yoo dej kam lawm tsis haus dej li na. Tsuas peb Hmoob thiaj yoo tsis tau, peb Hmoob thiaj tseem haus xwb. Tau tiag tiag cov taub no ces muaj thaj tsam 100 tawm lub taub no. Tus dej tus los ntawm no los cug lub taub no xwb. Neb pom no.